Remedios naturales para evitar la arteriosclerosis. Para evitar el taponamiento de las arterias y la arteriosclerosis es muy importante incluir en nuestra dieta alimentos que nos ayuden a evitar la acumulación de placa y favorezcan la circulación. Recetas caseras para evitar y combatir la arteriosclerosis. Algunos alimentos tienen la capacidad de prevenir que la grasa se adhiera a las paredes de las arterias y por esta razón es conveniente consumirlos, sobre todo si estamos dentro de cualquiera de los grupos de riesgo. Algunas recetas que pueden ayudarte son: picar varios dientes de ajo y echar en un vaso de leche. Dejar toda la noche y beber en ayunas a la mañana. Comer una ensalada de alfalfa germinada y ajo, aderezada con zumo de limón y una cucharada de aceite de linaza prensado en frío en un vaso. Mezclar una cucharada de vinagre de manzana, una cucharada de miel y el resto de agua. Beber por las mañanas. Servir un litro de agua con un puñado de hojas de tilo, otro de perejil y una de hojas frescas de abedul durante 10 minutos. Dejar refrescar tapado. Colar y beber antes de las comidas en un vaso de agua. Añadir 2 cucharadas de semillas de sésamo y 1 cucharada de miel. Mezclar bien con la licuadora y tomar de inmediato. Poner en un cazo medio litro de agua, 2 cucharadas de cardo mariano y 2 cucharadas de raíz de achicoria. Hervir, dejar reposar y filtrar. Beber durante el día. Beber té verde, entre 2 y 3 tazas diarias. Puede ser frío o caliente, endulzado con miel o mezclado con zumo de limón. Llevar a ebullición una taza de agua con una cucharada de llantén y otra de ortiga durante 5 minutos. Dejar refrescar, filtrar y beber en un recipiente. Colocar una cucharada de cada una de estas hierbas: manzanilla, valeriana, hierba de San Juan, llantén, muérdago y romero. Mezclar bien y extraer una cucharada. Añadir a una taza de agua hirviendo. Dejar reposar 10 minutos. Filtrar y beber en una taza de agua. Echar una cucharada de hojas secas de diente de león. Dejar macerar 2 horas. Calentar 5 minutos. Filtrar y endulzar con miel antes de consumir.